Bang kaprek kaprek kali, poriyal ta do, jirpo jirpi alokot lasonsi do-et, mat ning oi-o neli ta. Kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Paisong Vlogs. Lasi pini a-vlogs abangke, vlog means pini abangke lapulo, lasi chinibompo. Lasi video abang kecheng pen kejut an lang thainon, video means labangke kecheng pen kejut arju thainon, lam abangke kecheng pen kejut arju ano, lalo chinibompo da. Lasi pini abangke lalo nangthanpo. Lasi neli signal on akimi si kevang lam ke hadak subscribe non lalo, lapen like ke tingne ri non, lapen comment pen share ke nangning reng mi reng nu lalo. A video content lang dano. Lasi alam abangke lalo, kopi apotsi non anta Karbi atum chingthurdun thekthedetlo. Kopi apotsi Karbi atum chingthurdun thekthedet ma, labangke Karbi atum ke kechengsi lo, lake kechelang, sonlo kechelang un-e abangsi paphrang rong alam abangke. Kosonsi sonle chingthurdun thekpo. Kechengsi lo, lake kechelang un-e nasi paphrang rong. Inut bak sapso thek chetlo pulote laphan ta memes bonaipo, roasting po, son do-o lalo. Kachiputot abangke chethan sejok plot do. Kachiputot abangke dopik dopik an Karbi atum he. Lasi lason abangke nangnelo, lasi choningrilo, lason ke nangnelo, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, monit e-ok evi isivet Karbi atum ke. Lasi lason ke nangnelo, chesupport abang chesupport nangpo, aphrang ke paphrangdunji aphan Karbi atum ta angsong kechingthurdunji aphan, angsong ke pinasi paphrangdun nangpo, lalo alam abangke. La kachiputot abangke pini nangpakom nangpo, lalo. Un-an ke pakom nangpo, inut bak thek muchot ri muchotlo pulote ulta jo. Kepine kecharlidunji, karjudunji, lahaiji kali, ulta memes lahaisi bonaithuji. Lasonsi nangdorong, jo. Neliphan ta kechipu alam ke lo dolo, neliphan ta nangkiputot son dolo neliphan ta. Ta chethan sejok lalo, ne ningjeje alam ta ne. Seta ining arlo si chibivet, seta ining arlo chibivet pen ke majok ta chine mati di, lalo asi ningjeje pu ta, mane un-e, ningjejelo pu ta lo. Un-e seta chethan nangkok, chepine nangkok. Jo, sonsi do. Lalo alam abangke neliphan ta do, do means 10% do neliphan ta. Lata 10%, lata chini, neli chini, amen, arong, ajagat, sob ta chini, seta neli kepupe. Seta mo arnisi kedoji to, lapu aphansi langding chot neli ta. La-an an kechelang un-e lo Karbi Anglong ke. Komatsi kechechingje thek, jirpo jirpi angbongsi nangdo-et lason. Neliphan ta. Jirpo jirpi angbongsi sob nangdo-et. Neliphan ta nangkiputot. Anane son do-o lo, chethan jok plot lo. Lasi chethan ra nang ta hingno, chetu non, tha non, akhengno si nanglongji. Lasi neli ning arlo chibivet titi, seta ning arlo chibi pen ke bivetpo pulo seta un-e. Mane nangpupelo ma, nangningjejelo ma pu ta ako ningjedetji, nangputhudetji. So, ilitum ta ingkon lo, ekbar duibar ke ili ta bang nangningjelo, lasi ekbar duibar ke ili ta dojoilo. Lahai ke le bang ta nangkethan, nangkeparelo pusi neli ta chematha vanglo. Seta non ke ekbar duibar pen chot kali, non ke apatai patai, apatai patai, apatai patai jo. Lasi neli ta ning chekhang un-esi lam non nangthan nangkoklo rat atum aphan. Lalo alam abangke. Lasi ningjejelo ta un-e, ningje nangkok titi. Kechelang un-e abangke chethan sejok plot non neliphan ta do-o. Mane anut kaprek atum ta kali jo, tebok terai, jirpo jirpi, lasonsi do-et, poriyal angbongsi do-et son, sob ta sonsi do-et, lo alam abangke. Lasi neli ta ko-ansi un ma thek ke thekthelang, ne ta re ke rerelang, ta nong ke nanglitumsi nangthanponsi nanglang. pu ajat si dolang neli ta. Cha nangkethan ponji atum amatsi lason nangpini dunrong pulote ili ta kosonsi pini un pon. Neli non video anta bonai ingtungte ning ke-oi ajat ne non video anta bonai ingtungte. Pi apot ma ke ning ke-oi abang nangpu tot ason do-o ning ke-oi. Lasi seta lahai ke pinilo padam etlo lahai ke lasi Wednesday ke daily Wednesday video ekta ta labang ke nangvanpipo. Wednesday tin ke video ekta ta labang ke nangvanpipo neli ta lasi lo kai mat ke un-edetlo neli ta hem ta jo son arleng ave lahai do-et mati di sai keklem nang son dokok lasi Wednesday arni ke apor chipi pen nanglitum aphan video nangvanpi ikpo. Lasi kechelang un-e abang ke pakom nangpo, roasting, memes lahai abang ke pakom nangpo, ili Karbi hiyan, ili le support pete bang aso bang akhei ke nang support dundelo. Bang aso ke ili Karbi aphan ke nangthur dundelo, nangkangthur dunsi ili bang aso ke ili Karbi aphan ke nangkeber thulo non thu ke. Lasi lahai pen ke chipi nangnelo.